El Hierro, avanzadilla más occidental de España en el Atlántico. Juan de Bethencourt la llamó Ile de Fer, aunque los antiguos la denominaron Pluvialia u Ombrión. Vulgarmente se conoce como la Isla del Meridiano, por pasar el meridiano de hierro por Orchilla. El Hierro es una isla de tierras altas, dominada por miles de conos volcánicos, alcanzando su altura máxima el pico de Malpaso con 1501 metros. Sus costas son acantiladas, ofreciendo su lado norte la profunda escotadura del Golfo. El bosque del Sabinal, con sus milenarias sabinas, es único en su género en el archipiélago. Testigos de las erupciones volcánicas que cubrieron la isla están los lagiales, rocas atormentadas de caprichosas formas, verdaderos encajes de piedra que sorprenden al visitante. A la llegada de los españoles, la isla estaba gobernada por un solo monarca llamado Armiche. Juan de Bethencourt conquistó la isla en 1402, pasando a formar parte de la corona de Castilla. Los pinares de El Hierro son famosos por su frondosidad y belleza.
Una de las puertas de entrada a la isla es el puerto de la Estaca, existiendo servicios regulares con La Gomera, La Palma y Tenerife. La otra es el flamante aeropuerto de Los Cangrejos, sueño dorado de los herreños convertido en realidad. Fue inaugurado en diciembre de 1972. La isla está dividida en dos municipios, Valverde y Frontera. La capital es la villa de Santa María de Valverde, con 1.405 habitantes, situada a 601 metros sobre el nivel del mar. La Caleta, a escasos minutos del aeropuerto, juntamente con el Tamaduste, son los lugares preferidos por los veraneantes y aficionados a la pesca. En una comida herreña no pueden faltar el queso fresco, higos pasados, almendras, miel de abeja, rosquillas, etc. Todo ello bien regado con buen vino de Sabinosa. Ah, y para postre, unas sabrosas quesadillas y unos deliciosos albaricoques que allí llaman damascos. Al norte de la isla está el pueblo de Sabinosa, famoso por sus baños y por el grupo folclórico que dirige la siempre joven doña Valentina, con sus 80 y tantos años. El folclore herreño es diferente al del resto del archipiélago. La mujer que toca el tambor, llamada danza, debe tener mucha garganta y aguda voz para, con su ritmo increchendo, excitar a los bailadores que terminan en un verdadero frenesí.
lo que diga Israel pueblo, o de la vinosa, en la liana, en la liana, ya cumplí 83 años y que estoy bien, que está bien me ven, que iré de pie, en mi ronda ya necesito muera, a de 16, en la liana, El Vivo es una graciosa pantomima en que la mujer trata de quitar al hombre su sombrero. Debe tener procedencia galaica. Yo y una tartana, y arriba iremos, y en al llegando descansaremos, y arriba, flor de la flor. Para estar así frío mía, amo a la plaza, andaré tu pie, y A veces se encuentran en los caminos de la isla estampas como esta. En pleno campo abierto, una inmensa manifestación de fervor popular en honor de la Virgencita del Carmen.
La Restinga, en el sur de la isla, es un bello pueblo de pescadores y lugar de veraneo. En la dehesa está dormida la ermita de Nuestra Señora de los Reyes. Cada 4 años, todos los caminos de la isla conducen a la dehesa. Es la bajada de la Virgen. El párroco da instrucciones a los fieles que van llegando desde primeras horas de la mañana. El volador anuncia la salida de la Virgen y comienza la procesión. Por los polvorientos caminos de la isla, los acompañantes de la Virgen no dejan de bailar y tocar sus chácaras, pitos y tambores. Esta procesión, desde la dehesa hasta Valverde, que dura 12 horas, data de 1745, cuando los habitantes de la isla, como reconocimiento a la Virgencita por el término de una prolongada sequía, comenzaron a celebrarla.
A mediodía se impone el descanso. Hay que reponer fuerzas para continuar. Aún queda mucho camino por recorrer. Se inicia un relevo de bailarines y la comitiva continúa. Ya dentro del avión, recordamos fugazmente. Olas gigantes. Rocas atormentadas. Despeinadas sabinas. Gentes amables. Sabrosas quesadillas. Baile de la Virgen. Aunque la isla ha quedado atrás, permanecerán siempre en el recuerdo los momentos felices pasados en ella.